จากดอยสูง สู่เมืองไกล 50 ปีผ่านไป หัวใจไม่เคยลืมรากเหง้า ขอเชิญเย้าพี่น้องอิวเมียนทั่วโลกมาโฮมกัน ประกาศก้องฟ้า ส่งสัญญาณผ่านสายลม ขอเชิญร่วมชื่นชม งานยิ่งใหญ่ที่รอหา 50 ปีอิวเมียน จัดมหกรรมที่อเมริกา ไม่ว่าอยู่มุมไหนของโลกหล้า ขอเชิญพี่น้องมาพบเจอกัน จากวันนั้นถึงวันนี้อิวเมียนเราไกล สร้างชื่อเสียงเกรียงไกร มีลูกหลานเป็นความหวัง เป็นหมอ เป็นพยาบาล เป็นตำรวจ ทหารพลัง เป็นครูสอนสั่งสร้างอนาคตให้งดงาม อิวเมียนรุ่งเรือง แต่อย่าลืมเมืองเก่า อย่าลืมรากเหง้าบรรพบุรุษที่สร้างมา ภาษาประเพณีใส่ใจรักษาให้มีราคา มาเถิดพี่น้องมา มหกรรม 50 ปี ที่อเมริการอคุณ สวมชุดประจำเผ่า ให้เฉิดฉายและภูมิใจ ปักลายผ้าวิไล เอกลักษณ์ที่ติดตัว ความเจริญก้าวหน้า แต่อย่าให้ใจเรามืดมัว รวมพลังรักกันไว้ในครอบครัว อิวเมียนทั่วโลกคือสายเลือดเดียว buatc mbuo wuov, mbuo yietc zungv zieqv bieqc daaih caux jienv ninh mbuo, ninh mbuo mangc wuov, ninh mbuo sung jienv geh wuov oc. You see the flags over there? Maaih USA nyei flags. Naaiv se mbuo jiez gorn oc, mbuo jiez gorn daaih mbuo dangh mbuo maaih mangc sai. Zueiz duqv nyei oc, dieh naaic zueiz duqv nyei, dongh wuov reserve wuov deix dorngx nor, ninh mbuo oix tov reserve deix dorngx naaic bun mbuo nyei wuov, ninh mbuo Janx oc, dongh wuov Janx maaih deix caux mbuo nyei mienh, zoux Ziouv mienh deix naaiv dangh ninh mbuo, ninh mbuo zueiz nor liuz tov. Mbuo Janx-Taiv Iu-Mienh, mbuo Janx-Taiv Iu-Mienh bieqc daaih liuz nor, mbuo wuov faaux jiex caux jienv ninh mbuo ร่วม jienv norm nyei พิธี oc. Mbuo Janx-Kaeqv Iu-Mienh yiem haaix, Janx-Kaeqv Iu-Mienh yiem haaix sung buoz mbuo yie oc. 大陆，我们大陆的亲友过来了，谢谢，谢谢，谢谢。 ขอเรียนถามว่าญาติพี่น้องอิวเมียนมาจากเมืองไทยครับ yiem norm dorngx oc, อยู่ที่ไหน เชิญหน้าเวทีครับ Mbuo ziangh hoc taux aqv, ih zanc naaiv dangh mbuo yietv japv baac mbuo tengx mbaix buoz oc. Ok, duqv japv dorngc buoz zuqc buoz oc. One, two, three. O, laengz zingh camv jiex mbuo nyei, mbuo mv yaauc jauv oc, gan jienv mingh mi'aqv. Mbuo dauh dauh bun Meiv Guoqv Iu-Mienh bun mbuo wuov yiem naaiv jiex kuh yiem kuh nyanc, dih hnoi aengx maaih ziex dauh zuqc lengc hnangv ceng yienx caux ndien nor oc, caux lai liemh nor, gauh duqv nyanc gauh camv jiex naaic. Norm ziangh hoc yie bun wuov Frank daaih gorngv joux waac buang. Dongh norm ceremony naaiv mbuo japv naaiv. Ok, laengz zingh. Yie mbuo japv ribbon naaiv se Everyone. Baengh orn lungh ndorm zanc oc, ndau wuov laengz zingh camv mbuo mienh muoz ziex dauh. Ih hnoi a'hneiv gorx nziouv nyei mv baac mbuo gengh ndau wuov dongh hnyouv nquav sin nziouv nyei yietc zungv daaih naaiv buangh mbuo norm domh zipv oc. Laengz zingh camv haic mbuo. Ih hnoi mbuo mienh zingh weic 2026 nyei fuix oc, nyutc lorz muoz naaiv zunc 20 lorz faam. Maanc guoqv naaiv gunv ziouc naaiv bengx nyei fuix oc, fei nyutc lorz corc naaiv zunc saeng-cietv oc ziouc zoih lorz weic daic ziouc naaiv maiv ziouc fouv lorz koiv jouv nginh naaiv wuonx guaav bouc lorz zunc. Nginh wuonx weic yaac suv hlaaix bin nzaic oc, suv taux zeiz maanc naaiv maanc biauv maengc lorz douc. Weic laaix Iu-Mienh mouc ziouv fouv lorh, faatv nzaanv ziouc naaiv dingc ziex guoqv lorh jaax. Biaux taux hlaaix ziouc naaiv zepv hlaaix nyei coux, nyiemc benv buonv naaiv ziux baeqc fingx o nyienx. Iu-Mienh dongh corc zoiv zong guoqv, mouc coux gaengh naaiv dinc bun nzaanv o ziux. Biaux bieqc Việt Nam naaiv fiuv ziux guoqv, biaux bieqc Laauv Ging Taiv Guoqv lorh ziux. Việt Nam Taiv Guoqv, Taiv naaiv ziux Zong Guoqv nyei deix o ziouc dingc yaac lunx lorh weic maanc maanc orn. Laauv Ging faanv ziux nyienx maanc lunx lorh jienv fouv zeiv tuix ziux naaiv baeqc fingx o nzauc. Joux jienv gunv njiec liangx maanc zuangx o liouh douc biaux maengx weic nyieqc ziuh lorh haengh. Biaux bieqc Taiv ziux dorv sing maengx o, kaux bangc Taiv naaiv hungh cau siouv lorh nziex. Taiv jienh bun duqv deix dauh zepv o, liepc kiv zeiv naanv minh njoux naanc o maanc. Cuotv liuz ziouc dingc naanc nzuonx guoqv, ziex guoqv daaih lorh ziux cau siouv nziex. Meiv Guoqv faaux ziux jaa naaiv daaih lorh, dorh daaih naanc maanc njoux maengx o saeng. Dongh cau ongx yie juov maanc doic lorh, yaac tingx maaih lorh nyienx taux jiex lorh ziux. Faam nzaangc weic ninh geh naaic yienc mauv fuix o, Laauv Ging baeqc fingx weic zoih piu yiuc, yiuc bun piu yiuc jiex daaih koiv o, guaav jouv bouc dauh zunc hlo lorh beic. Iu-Mienh biaux bieqc Meiv Ziuh Guoqv, hlaaix gorx zinh naaic, Iu naaic nyienx naaic zinh taux ziouc zunh mengh mbuo cing aac hlo nyienx hiuv zeux fingx zeux zeiv fingx zanc naaic zinh taux ziouc daaih yietv horpc jaa yauh zoih biuv, fiuv hoc gauh naaic jiem zeux juov mengh. 1976 fuix o, feix nyunc muoz zunc 20 lorh faam. Maanc guoqv ninh geh naaic bengx zanc fuix o, 24 muoz lorh zunc faam nyunc o zeiz. Ziex nyaangc naamh nyouh maaic hmz hinc o, ndoqc hauv Iu lorh nyienx bieqc maiv o ziux. Da'nyeic horpc jaax zanc saeng wangc lorh, liangx houv Iu-Mienh zinx tauv ziouc juiv fiev nzuonx ziouc mbuo hiuv nyei zuangx oc, cien ceix nyienx aac, nyienx nzueic hlo daaih. Iu-Mienh bieqc ziouc ninh dangc jouv lorh, jiem fuiv fun lorh daaih mv ziepc oc ninh. Yietc zuangx Iu-Cien aac, zoih Meiv Guoqv, liepc ki ndaangc aac, yinh guaav bouc lorh zunc. Laengz zingh weic zuangx cien nzoih dongh ei orv, loz nunc nyienx nyienx dongh ei lorh fiou. Fiem jangv gueix cien aac, cuotv zinh nyei tengx orv, loz nunc cong-mengh cen jiex lorh daaih. Loz nunc zuangx cien nzoih yuangv houc orv, laangz yinh nauc nyitv zuangx mengh oc singx. Da'nyeic laengz zingh winv cien ceix orv, ziex guoqv Iu-Cien daaih houc lorh ziux. Zong guoqv Taiv ziux Jaa-naa-daa lorh, Faac guoqv Iu-Cien nzoih tauv ziux. Winv cien wenv zingh ndongc tin daaih lorh, Meiv Guoqv zuangx nyienx zien laengz orv zingh. Laangz yinh noic leih yaac beiv hiuv, nziex naaic maaih hlaaix cou yaac nzoih zunc. Kaux mungz zuangx cien nziex jiex nyei minc nor, nzoih jaax zunh kuv i zunh oc hec. Nyinh wuonh maaiz dorh suv yaac zien nor, zingh ei nzaangc nzaangc laengz yaac nzoih. Jien fouv en zingh cin bien zongx, zuangx cien zingh nyeic weic maanc nzaangc dorh. Nyutc zeiv yaac maaih suv yaac taux, loz nunc zuangx nyienx i dunv oc fiem. Daaih maanc zuangx oc, daaih maanc zuangx cien zeiv mueiz nzoih. Mongc weic zuangx cien nzoih dongh ei orv, ninh hlo zoiv daaih zoiv wuic. Mbuo nyei domh nzoih tengx jienv a'hneiv oc. Nyuoqc meih mbuo mbenc jienv zuov muangx, mv diuh nzung cuotv mbuo nyei gu'nguaaz-fun, dauh dauh tengx jienv a'hneiv yie hiuv duqv aqv. Mbuo zuangx mienh yiem go ndongc haaix yaac maaih, yiem fatv ndongc haaix yaac maaih, ziex norm guoqv dangx hnyouv jiex mbuo Janx-Laauv deic-bung, mv norm hoc, mv norm buangh dauh ninh mbuo mv nqoi nzuih. Jien-fouv mv nqoi nzuih bun ninh mbuo daaih dangx zuqc yietc norm guoqv nyei buonc hnangv mv daaih. Jiex liuz norm-norm guoqv mbuo Iu-Mienh duqv daaih taux naaiv houc. Tov bun domh nzoih a'hneiv jienv mingh. Yangh ih hnoi naaiv borqv mbuo nyei siouc nyuonh, fingx mbuo Iu-Mienh maaih zeqc naanc, jangx ninh mbuo buov yaac zeiz bungx gan lungh mingh mi'aqv. Wuov mbuo dauh dauh njien-youh baengh orn aqv oc. Yie naaiv mingh a'hneiv aqv. Yie bun ninh gorngv yietc joux fai i joux, yiem deix ninh gorngv i joux liuz naaic, dongh norm sou cuotv bun ninh mbuo. Ninh mbuo nyei dangv yie daaih zuqc gorngv waac nyei nor, yie se gorngv diqv dien hnangv oc. Ninh mbuo nyei gengh laengz zingh yaac cong ninh gengh maaih hnyouv hnamv taux mbuo Iu-Mienh, yaac daaih ninh mbuo nyei benx duqv nzung daaih kuh muangx haic. Liuz nor, ninh mbuo nyei laengz zingh ninh camv oc, laengz zingh camv. mbuo Iu-Mienh daaih yiem Meiv Guoqv. Gauh yiem zuov mengh, mbuo biaa muangx daaih ndaangc jiex. Yie mbuo mienh camv gengh daaih jienv daaih. Ih hnyangx seix kuv hnyangx, yietc zungv maaih jangx fingx daaih gamv bun buangh doic. Zueiz nzoih muangx nzung, yie baaux nzung gorngv taux mbuo Iu-Mienh zinh ndaangc yiem Taiv yiem Laauv zoux gong nyei zuiz baaux nzengc. Guangc njiec juiv daav juiv maac, ziangh jaax yiem Taiv yiem Laauv, biaux taux Aa^me^li^gaa, yietc nzengc maiv hnangv loz-hnoi. Zoux gong zoux bieqc lungh ndiev gong, mbuo Iu-Mienh doix yienc siang mienh seix. Zunc wuov yiemc mingh horqc dorngh kaux sou zaangc, kaux duqv fin-saeng yaac maaih camv. Maaih deix yaac hoqc duqv doctor, police, lawyer yaac hoqc duqv zoux nzoih. Maaih yiemc hoqc duqv zoux nda'laac, kaaix nangv eix baaux nzung zaangc yaac maaih camv. Maaih deix yiem mingh zoux gong, maiv gunv waaic yiem gong, hoqc yiem taux yiem gong. Guangc doic ba'jueiv bun nqoi, se zanc jaa-dingh hnangv haaix yaac maaih nzoih. Maaih nyaanh mbuo se maaih duqv biauv fangx nzueic, maiv maaih nyaanh baanc baanc cingx duqv jiex faanv mienh yiem. Hmuangv doic dongh diem, yiem maaih faanv mienh gorqv bun njien-youh. Hmuangv doic maiv dongh diem, maaih taux biauv baang yaac maiv njien-youh. Hmuangv doic maiv dongh diem, maaih taux biauv baang yaac zuqc maaih bun nqoi. Hmuangv doic torngv eix dongh diem, maaih taux biauv baang gengh buatc mbuo njien-youh. Hmuangv doic torngv eix dongh diem, maaih taux siang-sie gengh buatc mbuo njien-youh. Tov laengz zingh oc. Vietnamese community, the Chinese community, the Japanese community, and then we wanted to make sure that everybody knew that there is a Iu-Mien community that is very vibrant and very active here in Sacramento. And so I want to thank you for having us all here. On behalf of the state of California and the Assembly, I am so proud to be able to present this resolution to the community on your 50th anniversary. I can also tell you this. I'm the first Asian American woman to serve in this position at the state capitol. But I would love to see a Iu-Mien be at the capitol with me too. And so it's gonna take all of you to make sure you elect somebody from your community to serve on school boards, city councils, mayors, governors, maybe one day the President of the United States. But it starts somewhere, and it takes all of you. I come from a family where my parents wanted me to be a doctor, lawyer, engineer, and I did none of that. And what I ask for you is that you tell your children to look into being a part of this community. Because if you're not here, people will forget about you. They will overlook you. But we're so fortunate to have a mayor in Sacramento, a mayor in Elk Grove, Board of Supervisors, and others that will always be on your side. But I need your help. I need you to also encourage little boys and little girls to look at running for office so that you can also be represented. Thank you so much. Happy 50th anniversary. Thank you for having us all here. Schools, businesses, neighborhoods, public service, and cultural life. The Mien story is one of courage, sacrifice, perseverance, and hope. It is a story rooted in family, tradition, and an unwavering commitment to creating a better future for the next generation. As we reflect on the past 50 years, we honor the elders and pioneers who carried traditions across oceans, overcame unimaginable hardships, and built strong foundations for future generations. But today is also about looking forward. The next 50 years belongs to our young people, the future leaders, educators, entrepreneurs, artists, and public servants who will continue to shape a stronger and more inclusive America. Another proclamation resolution on the behalf of the Sacramento County Board Supervisor, and he is a board supervisor himself. Thank you. Thank you. Thank you so much. And could you have asked for a better day to celebrate 50 years of the Iu-Mien community in the United States? This is just an amazing day, amazing turnout, amazing venue here, and it is truly an honor for me to be here representing the Sacramento County Board of Supervisors. And you know, this actually, I have a personal connection with the community. I was a teacher here at Hiram Johnson for 1 year, and that was kind of my first exposure to the Mien community in Sacramento. And I was exposed to the richness of the culture, the complexity of the culture, and how many things, how many wonderful things that the culture brings to Sacramento. So for me, it's almost like coming full circle to be here to present this resolution today to you to celebrate 50 years, 50 years of enriching Sacramento, 50 years of building careers in education and medicine and small business and community advocacy. The Iu-Mien community in Sacramento has done so much for us in Sacramento County, and it is a hallmark to what this community is about in Sacramento, welcoming people from diverse backgrounds, from different cultures, who celebrate their cultures, who educate people about their cultures, but also come together as Sacramentans and Californians and Americans. And that is what is so wonderful about the day today. And it's an honor for me to be here to celebrate with my colleagues in the city of Sacramento and the state legislature, and to acknowledge you and present you with this resolution from the Sacramento County Board of Supervisors, congratulating you on 50 years in the United States. And really Yiem duqv fin sengx gengh taux dauh, gong daaih yaac gaux sou, tingx daaih maaiz zuqc Powerball. ziouc benx ba'waanv jaax. Cuotv niuh mbui gormx benx มหาเศรษฐี Iu-Mienh mienh muoz haaix dauh yaac a'hneiv gauh. Maaih yietc diuc dongh se guonv fiem weic laaix cancer daaih hoic meih. Tov lungh yaac tengx dauh yaac zuqc tengx, Tin-Hungh yaac tengx, doctor yaac tengx, lorz duqv henv ndie zorc meih bun taux longx nzengc. Ziouc duqv fim zengx gengh taux dauh gong-daaih yaac gaux sou, tingx daaih maaiz zuqc Powerball, bienh ceng yienx i hmuangx nyei maengc longx. Tin-Hungh yaac tengx, fin-jaa yaac njiec ceix, maaih yietc zuqc ziouc benx ba'waanv jaax. Cuotv niuh mbui gormx benx มหาเศรษฐี Iu-Mienh mienh muoz haaix dauh yaac a'hneiv gauh. Maaih yietc diuc dongh se guonv fiem weic laaix cancer daaih hoic meih. Tov lungh yaac tengx dauh yaac zuqc tengx, Tin-Hungh yaac tengx, doctor yaac tengx, lorz duqv henv ndie zorc meih bun taux longx nzengc. Laengz zingh, laengz zingh mbuo mienh camv houc jaax. Thank you very much. This song is a special dedication to the first Iu-Mien billionaire, Mr. Charlie Cheng Yen Saipon's family. He tried to support this event like 25,000 US. Thank you. Please welcome my uncle, Mr. Gao Chiem, to have a speech. Bung nzengc da'hnangv nyei die gorngv nor, mv baac buatc gauh peix zuqc ziex nzunc jiex mingh. Yie mbuo fu'jueiv yie mbuo hoqc siepv, zuotc duqv siepv, mv baac yie mbuo nyei domh mienh ninh mbuo nyei nzauh za'gengh ndo. Ninh mbuo mangc haaix ndau yaac mv buatc maaih mbuo Iu-Mienh, yaac mv buatc maaih nqorngv-jieqv nyei hmien. Ninh mbuo mv mengh baeqc mbuo Iu-Mienh jiex haaix nzengc mi'aqv. Ninh mbuo maaih ziangh hoc hnyouv faix, ninh mbuo sienx gorngv Meiv Guoqv deic-bung nyei janx za'gengh nyanc nzengc mbuo Iu-Mienh mi'aqv. Hnangv sunx nyei mienh singx daaih gorngv nor, muangx deix wuov hitv nyanc liuz hnaangx za'gengh ndoqc domh mienh bienh jienv yie mbuo fu'jueiv cuotv ga'nyiec gengh ka'ndau mingh yiem domh Iowa nyei lungh ga'ndiev. Aengx nyei domh mienh mbuo gorngv heuc yie mbuo mangc gaax guaix hlaax, buatc maaih mienh muoz nyei hmien yiem naaic aengx cuotv nyei fei, ninh mbuo za'gengh ndoqc. Meiv Guoqv deic-bung naaic se funx gorngv bungx nqoi nyei deic-bung, mv baac freedom ganh hnangv gaux, weic zuqc yie mbuo nyei domh mienh ninh mbuo nzauh ninh mbuo nyei mienh muoz oix haih gorngv ninh mbuo nyei mienh waac, yaac oix haih maaih dorngx lorz ninh mbuo nyei Iu-Mienh nyei lai-hnaangx nyanc. Liuz nor ninh mbuo mv haih fungc zoux, ninh mbuo zorqv Janx-Lauv deic dorh daaih nyei lai-nyim njiec Meiv Guoqv deic-bung nyei siang-ndau. Liuz ninh mbuo zuangx cuotv lai daaih, ninh mbuo zouv lai-hnaangx daaih bun yie mbuo haih jangx taux mbuo nyei deic-bung. Ninh mbuo nanv zietc mbuo Iu-Mienh nyei zorng-zei, oix fu'jueiv yaac haih gorngv mbuo Iu-Mienh nyei waac, mv dungx la'kuqv mbuo nyei gorn. Nyei die Bienh Wuonh Wangc 17 nyei hnyangx hnangv dongh ninh zoux da'haaz nyei ziangh hoc, ninh zoux liuz 13 hnyangx. Ninh gorngv mbuox ninh nyei fu'jueiv, freedom naaic mv zeiz jaax-zinh, mv zeiz hungh hec jaaix. Meih mbuo fu'jueiv, meih mbuo duqv longx yaac qiemx zuqc mbuo longx-longx zoux, longx-longx bietv. Hnangv ziex dauh domh mienh yiem jiex deic-bung daaih nor, nyei domh mienh ninh mbuo mv doqc jiex sou, ninh mbuo nzaaux gong-zaanh gong-zengc zoux. Nyei die Bienh Hangc Yienv dapv jaqv, nyei maa gaatv mbiauz fioux mbiauz, yietc mong duqv buo ndorn 35 cent hnangv. Caa go nyei mv gaux uix hmuangv doic. Mv baac ninh mbuo nanv longx ninh mbuo nyei mauv, oix ninh mbuo nyei mauv ziangh yiem fu'jueiv nyei hnyouv. Ih hnoi 50 hnyangx jiex daaih, mbuo buatc duqv longx camv nyei. Maaih Iu-Mienh doctor, maaih lawyer, mbuo buatc maaih Iu-Mienh la'kuqv zoux gong yiem laangz, maaih yaac zoux gong yiem hungh jaa. Mbuo buatc mienh lunx mienh doqc sou ndongc muoc yietc hnyangx camv deix. Liuz aengx maaih ziex buonc mienh yaac maaiz duqv biauv yaac mv liuz aengx maaih saeng-eix caux jienv. Mbuo nyei gorn mbuo taux naaiv deic-bung, mbuo hlengx jienv yiem, mv baac ih zanc naaiv tiuv daaih longx camv nyei. Mv gunv mbuo ih hnoi houc 50 hnyangx nyei zipv, mv baac mbuo mv gaengh ziangx oc. Mbuo nyei gong, mbuo oix zuqc hluotv diqv dien. Mbuo zuqc jangx taux dongh ninh mbuo zorqv ninh mbuo nyei mouz deic mv taux wuov deix. Weic zuqc yiem ih hnoi hungh jaa nyei lungh ndiev maaih ziex dauh mienh yiem jiex deic-bung taux daaih ninh mbuo nyei maengc yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung mv wuonv. Aengx maaih ziex buonc mienh yiem naaiv ih hnoi zoux gong nyei lungh ndiev ninh mbuo gapv zunv daaih yiem, mv baac mv maaih nyaanh gaux maaiz lai-hnaangx nyanc. Maaih deix yaac mv maaih gaux maaih saau biauv. Yaac aengx maaih deix maaih hnyouv zaangc nyei baengc yaac mv haih lorz tengx. Yaac aengx maaih dongh lunx nyei caux gox wuov baan, maaih qangx ninh mbuo gorngv waac yaac mv bieqc hnyouv doic, maaih dorngx fih nzaeng, maaih nzauh camv. Mbuo nyei mienh gox mienh ninh mbuo youc nza'heix mbuo la'kuqv ninh mbuo. Mbuo nyei mienh lunx mienh ninh mbuo yaac mv hiuv duqv hnangv haaix nor zorqv ninh mbuo nyei maengc daaih fapv bieqc mbuo nyei Iu-Mienh nyei mbu'ndongx. Liuz nor mbuo Iu-Mienh mbuo yaac oix aengx mbuo ganh cuotv daaih gauh nqaengc bun naaiv Meiv Guoqv deic-bung lungh ndiev zieqv duqv mbuo mv fingx mienh. Yiem naaiv mingh 50 hnyangx nyei mbuo nyei gong dongh haaix, mbuo nyei gong mbuo oix zuqc jangx longx, mv dungx la'kuqv. Mv dungx la'kuqv gorngv mbuo biaux deic-bung. Mv dungx la'kuqv gorngv mbuo yiem sunx maaih ziangh hoc hnyouv sie. Mv dungx la'kuqv gorngv mbuo buangh kouv buangh naanc. Aengx gauh longc jienv jiex mbuo oix zuqc mauv. Mbuo nyei domh mienh yiem jienv ninh mbuo nyei domh mauv jiex koiv jiex ndaaih. Mauv se tengx mbuo nyei domh mienh zuangx nyim njiec Meiv Guoqv deic-bung nyei siang-ndau. Mauv se tengx nzaaux haaix yienv nyei domh mienh, fioux mbiauz nyei domh mienh, oix tiuv cuotv bun fu'jueiv doqc sou go, bun ninh mbuo haih nyorx lorz duqv nyanc. Okay. All right. Institute ที่นิวยอร์กเนาะ ก็ไปหันแม่นท่านทองวันเนาะ ท่านทองวัน พาริวัน เป็นเลขาโทเนาะ ประจำสถานทูตที่กรุงวอชิงตัน ดีซี ของเฮาเนาะ ถัดไปหันก็แม่นท่านมนูไซเนาะ มาจากสำนักงานที่นิวยอร์กเนาะ ต่อไปหันก็แม่นจูเนาะ ที่ว่าเป็นพี่น้องของเฮา เผ่าของเฮานี่แหละ อยู่นิวเจอร์ซีย์เนาะ พวกเฮามานำกันเทื่อนี้เนาะ ข้าพเจ้าก็รู้สึกดีใจเนาะ ที่ว่ามาเห็นพี่น้องพวกเฮาคับข้าหนาแน่น ว่าเป็นงานที่ว่าสำคัญ มีความหมายใน 50 ปีเนาะ ก็เป็นมิตรหมายอันดีว่าซะ ก็ขอถือโอกาสนี้เนาะ มีคำคิดคำเห็น หรือว่ามีความรู้สึกเล็กๆน้อยๆเนาะ ในนามของสองสำนักงานสถานทูตพวกเฮาเนาะ และข้าพเจ้าก็ขอตางหน้าคณะเนาะ ขอมีคำเห็นบางจุดดังนี้เนาะ ขอเฮียน ขอแสดงความเคารพเนาะ ท่านกัวจ้อยเนาะ เสี่ยวเฟา ประธานสมาคมเครือข่ายเผ่าอีเมียนเนาะ แห่งสายสัมพันธ์แห่งสหรัฐอเมริกาเนาะ เฮียนท่านเจ้าแฟงเนาะ เสี่ยวเฟา ประธานจัดงานเนาะ ที่นับถือเนาะ รวมทั้งคณะกรรมการจัดงานทุกๆท่านเนาะ พี่น้องเชื้อชาติลาวพวกเฮาเนาะ และบรรดาแขกญิงแขกชายที่มีหน้าอยู่ที่นี่เนาะ ที่มีเกียรตินับถือได้ฮักแพงเนาะ ข้าพเจ้าขอตางหน้าให้แก่คณะเนาะ ขอมีคำเห็นบางอันเนาะ ที่ว่าในความรู้สึกว่าซะ มื้อนี้ก็รู้สึกว่าตื่นเต้น แล้วก็มีความปีติซมซื่นเนาะ เป็นสิมิตรหมายอันดีว่าซะ มีความดีใจเป็นพิเศษอย่างยิ่งว่าซะ ที่ได้รับโอกาสเนาะ ได้มาพบปะสังสรรค์ หรือว่าพบปะพี่น้องของเฮาเนาะ อยู่เผ่าอีเมียนของเฮาอยู่ในอีกครั้งหนึ่งว่าซะ การมาเทื่อนี้ของข้าพเจ้าก็เป็นครั้งที่สองเนาะ มาเทื่อทำอิดก็แม่นเผ่าอีเมียนเฮา พวกเฮาแหละ ในงานของเฮาได้จัดเนาะ ก็เชิญข้าพเจ้า ก็เลยมีโอกาสพบปะบรรดาผู้ทรงคุณวุฒิอยู่ในสถานที่แห่งนี้เนาะ ก็ขอพิเศษที่สุดเนาะ ก็แม่นขอแสดงความขอบใจนำท่านเฟิงเฟาเนาะ ที่เป็นหัวหน้าประสานงานของสมาคมเนาะ รวมทั้งเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการต้อนรับต่างๆนี่แหละ แก่พวกข้าพเจ้าในงานพบปะ ได้มีโอกาสได้มาพบปะพี่น้องเฮาเนาะ ในมื้อนี้เนาะ ข้าพเจ้าก็ขอตางหน้าแก่ท่านเอกอัครราชทูตเนาะ ทั้งสองท่าน ทั้งอยู่วอชิงตัน ดีซี แล้วก็คือทั้งท่านทูตอยู่นิวยอร์กเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็ติดภารกิจทั้งสองท่านเนาะ ก็บ่สามารถมาร่วมพี่น้องได้ แต่ว่าก็แนะนำเอาความเยียวยามสำคัญเนาะ ความฮักแพงซะ ของท่านทูตทั้งสองอันฝากถึงพี่น้องเผ่าอีเมียนพวกเฮาเนาะ แล้วก็ขอฝากความเยียวยามสำคัญอันนี้นำพี่น้องทุกๆ พี่น้องเชื้อชาติลาวเฮาทุกๆเผ่าเนาะ ที่ดำรงชีวิตอยู่เมืองซากราเมนโตนี่เนาะ ก็คือเมืองใกล้เคียงนี้ ที่มาร่วมงานมื้อนี้เนาะ ในนั้นข้าพเจ้าก็รู้สึกว่าดีใจอีกเทื่อนึงเนาะ ที่ว่าที่ได้มาร่วมงาน เห็นพี่น้องพวกเฮานี่แหละ โดยเฉพาะแม่นคณะผู้แทนจากต่างประเทศเนาะ คณะผู้แทนมาจากฝรั่งเศส มาจากแคนาดาเนาะ มาจากไชน่า มาจากจีน แล้วก็มาจากไทยพวกเฮาเนาะ ก็มาร่วมงานมื้อนี้เนาะ ถือว่าเป็นคณะที่ใหญ่ว่าซั่นซะ พร้อมเดียวกันนั้นก็ขอตีราคาสูงเนาะ แสดงความชมเชยต่อการจัดงานเต้าโฮมความสามัคคีมื้อนี้เนาะ ของบรรดาท่านอย่างสุดใจเนาะ ก็คือกับสุภาษิตลาวเฮา พวกเฮาก็เคยสิได้ฮู้นำกันเนาะ ก็สุภาษิตว่าลาวเฮาก็เคยว่าความสามัคคีแม่นบ่อเกิดแห่งพลังอันยิ่งใหญ่เนาะ แม่นบ่อเกิดแห่งผลสำเร็จ ถ้ามีความบุกบืนสามัคคีแล้วก็คือว่าเฮ็ดพวกเฮาก็มีผลสำเร็จตามๆมาเนาะ ก็บ่ว่าทุกชาติ ทุกศาสนา ทุกชนเผ่าเนาะ เว้าแล้ว เว้าเฉพาะก็แม่นเผ่าอีเมียนพวกเฮาแหละ ที่ว่ามีความสามัคคีเป่าลุ่ม อุ้มลุ่มกันเนาะ เฮ็ดให้งานมื้อนี้สามารถจัดขึ้นได้เนาะ อย่างยิ่งใหญ่ว่าซั่นซะ บรรดาท่านเนาะ บรรดาท่านแขกผู้มีเกียรติที่ฮักแพงเนาะ ข้าพเจ้าก็คือการที่ท่านเนาะ ได้จัดงานเต้าโฮมมื้อสำคัญมื้อนี้เนาะ ก็ถือว่าเป็นการยั่งยืนให้เห็นนี่แหละ ถึงเห็นความเสียสละเนาะ ความอุ้มลุ่มสามัคคีของเผ่าพวกเฮาเนาะ ที่ได้ดำรงชีวิตว่าอยู่แห่งหนใดอยู่ในโลกนี้คือกัน ก็ถือว่าพวกเฮาก็ยังมีมูลเชื้อ ยังฮักษาประเพณี ยังมีฮักความผูกพันเนาะ ถึงว่าอยู่ใกล้อยู่ไกล พวกเฮาก็ได้มาอุ้มลุ่มช่วยเหลือกัน มาเต้าโฮมผ่อหน้าผ่อตากันอยู่ที่นี่เนาะ อันนี้ก็แม่นแสดงถึงก้อนกำลังมหาศาลของเฮาเนาะ เผ่าอิเมียนของเฮาก็ถือว่าเป็นเผ่าที่มีความเข้มแข็ง ก็คือบรรดาท่านได้มีคำเห็นหลายๆ อยู่ในคณะเนาะ ว่าเผ่าของเฮาก็มาอยู่นี้ก็ด้วยฝ่ามือเปล่าแท้ๆ เนาะ มาฮอดมื้อนี้ ก็ความเติบใหญ่ขยายตัว ลูกหลานของเฮาก็ได้รับการศึกษา บางท่านก็ได้ประกอบอาชีพเป็นถึงขั้นข้าราชการเนาะ ไปถึงขั้นด็อกเตอร์ จบด็อกเตอร์ จบเอนจิเนียร์ จบลอเยอร์เนาะ นักกฎหมาย นักหยังก็หลายเนาะ ฉะนั้นก็แม่นความภาคภูมิใจอันหนึ่ง เห็นพี่น้องเผ่าเมียนของเฮาก็ถือว่าได้บุกบืนก่อสร้าง สร้างเนื้อสร้างตัว หรือว่าสร้างมีอาชีพที่ว่าคงมั่นคงเนาะ และมีรายรับ แล้วก็ความเดียวกันนั้นก็มีความเจริญรุ่งเรืองเนาะ มีสร้างเศรษฐกิจช่วยเป็นกลุ่มตนเองว่าซั่น ก็เป็นเผ่าหนึ่งที่ว่ามีความโดดเด่น และผ่านมาในงานสถานทูตของเฮาเนาะ ก็พี่น้องเผ่าเมียนของเฮาก็ได้ไปฮอดไปถึงเนาะ โดยเฉพาะแม่นงานปีใหม่เนื่องนี้เนาะ ปีใหม่ลาว สถานทูตของเฮาจัดสองอาทิตย์ผ่านมานี้เนาะ ก็เผ่าอิเมียนของเฮาก็ได้มีผู้เข้าร่วมเนาะ แล้วก็ถือว่าก็แม่นย้อนความฮักแพงเนาะ ความเดียวกันนั้นก็ปีก่อนก็ถือว่าทางการนำลาวเข้ามา ท่านนายกรัฐมนตรีมา ก็เผ่าเมียนของเฮาก็ถือว่ามีจำนวนหลวงหลายเนาะ ที่ว่าได้ไปร่วมงานต้อนรับทางการนำของเฮาเนาะ ฉะนั้นการนำของเฮาก็ตีราคาสูงเนาะ รวมถึงยามใดพวกเฮาก็ถือว่ารัฐบาลก็ยังว่าถือพี่น้องของเฮานี่เป็น บ่ว่าทุกเผ่าเนาะ เป็นวงคณะญาติแห่งชาติ ที่ว่าที่บ่สามารถตัดแยกออกได้เนาะ เป็นส่วนหนึ่งของการประกอบส่วนช่วยสร้างสาพัฒนาของเฮาเนาะ ถึงว่าอยู่ใกล้อยู่ไกล ก็แม่นความผูกพันเนาะ ของเฮาก็ถือว่าได้ให้ความเสมอภาคเบิดเนาะ ในโอกาสอันนี้เนาะ ตางหน้าแก่ทางสถานทูตและทางคณะเนาะ พวกเฮาก็มีความยินดีเนาะ ทางสถานทูตลาวพวกเฮามีความยินดี บรรดาท่านได้ไปมีโอกาสไปทางวอชิงตัน ดี.ซี. ก็ไปเยี่ยมยามถามข่าวเนาะ สถานทูตก็เกียมพร้อมที่จะให้การร่วมมือ ให้ความช่วยเหลือ หรือว่าให้การต้อนรับบรรดาท่านเนาะ ที่ว่าได้ไปเยี่ยมยามพวกเฮาเนาะ ก็ในโอกาสอันที่มีความหมายนี้เนาะ ก็ข้าพเจ้าก็ขออวยพรให้บรรดาคณะประธานเนาะ คณะจัดงาน รวมทั้งงานในมื้อนี้ ด้วยเป็นงานที่จัดขึ้นในค่ำคืนมื้อนี้เนาะ ขอให้มีแต่ผลสำเร็จเนาะ มีผลสำเร็จและมีประสบชัยอย่างยิ่งใหญ่เนาะ ขอขอบใจหลายๆ เนาะ Yeah, I think it's a great, my guest honor to be here. I think this is the second time for me to in Sacramento to join the Iu-Mien event. And last time I came here last year, no? I think November last year. I think today we are so excited because of this so big event, no? We are here. So that's why, before my endings my speech, allow me to express huge congratulations to the 50th anniversary Iu-Mien in USA, no? With Iu-Mien community is more stronger, stronger, and keep close working with the Lao embassy, no, in DC. Thank you so much. Canada, yiem Faalaangx, yiem Jaav-Zei fai yiem Zong-Guoqv, dongh la'kuqv mbuo, dongh mbuo mienh muoz, mv ziemx hnyangx taux Meiv Guoqv zipv torngv hnyangx, hnyangx jienv faaux maiv ziex dauh kaux hoqc kaux hoqc nzaangc. Maaih deix yaac zoux saeng-eix gengh maaih baan zeiv. Mienh jomc fai benx kuv yiem fih hnangv. Mv ziemx hnyangx yangh maiv mingh gauh kuv yiem. Zornc nyanc jiem mouz dauh se zoux nyungc yaac wangc. Mingh wuov ndaangc maaih dungz guangc hnamv mbuo mienh fingx. Mouz dauh zuqc zinh wuov gong mienh waac. Special guest today. Thank you to the organization's committee board, and thank you to all the respected guests, dignified guests, and thank you to this City of Sacramento Mayor and all our Iu-Mien community from all over the world. Today is a good day. We are here to witness the success of our Iu-Mien community 50 years anniversary. We see a lot of Iu-Mien refugees who came here as refugees and today is no longer refugees. Today is doctor, lawyer, business people, and also community leaders, which I'm honored, we are honored to be a part of this celebration. And from Hac Baan Guotv is an organization that established to be a platform to establish a communication back to our birth motherland of Laos. And these are my board. I have with me here is Vice President Som Sorisak, our advisor, Kampui Maniseng, and our board, Johnny Yutha. And Kampui Maniseng is also representative of Liang Lao Sangsat to the US, to the United States of America. We're here to celebrate the success of our Iu-Mien community together with you, and we wish Good morning, everyone. I'm absolutely thrilled to see such a full house today. Welcome all to the 50 years anniversary celebration of the Iu-Mien settlement in the United States of America. We are not just here to celebrate half of the century's resilient community shared history making, but also recognize the sacrifice of our predecessors who made and paved the ways that bring us all here to this land of opportunities and freedom. When we think back to 1976, we are reminded of bold decisions and visions of our pioneer, my good friend, Mr. Kao Chiem Chao and his wife, Chua, who made their bold decisions. As a result, they paved the ways, bring us all here today. They arrived here with little more than just a dream and a commitment to build a better life for their family. From the very early start, it took immense courage to explore unknown world without knowing how to overcome the cultural and language barrier. With their courage, bold decisions, they play important roles in paving the way for all of us. My good friend Kao Chiem and Chua, you are a vital part of our Iu-Mien American story. Over the last half century to our newfound home, we have grown from a small communities in Halsey Square in Portland, Oregon, into a vibrant, thriving community within the Pacific West Coast of the United States of America. We are communities defined by strong bonds, our support for one another to challenge our share and share of triumph. But while today's celebration is a time to reflect our rich history, it is much about looking forward to the brighter future. Let me conclude my remark by recognizing the distinguished guests with us here today. Your Honorable Deputy Ambassadors Somphai Wonghachak and Kaptin Pimnon, the People's Democratic Republic of Laos, and the distinguished guests, friends, and relatives from the People's Republic of China, Kingdom of Thailand, Canada, and France. It is my distinct honor to profound privilege to extend warmest of welcome to you all. We deeply honor your presence here today, which stand a powerful statement to our shared commitment to global cooperation, peace, and mutual understanding. In an ever-evolving world, the role of diplomacy is more important than ever. You serve as a vital bridge connecting nations, cultures, educations, and people. It is through your dedication, wisdom, and tireless dialogues that we able to navigate complex governmental structures and policies of our birthplace and help foster the economic partnerships, build more prosperous future for all. Today's gathering provides us with unique and valuable opportunities. It is a moment to step beyond borders and bureaucratic process to celebrate our shared language, culture, religions, whatever we are discussing, education, cultural exchange, economy development, the conversation we have and relationship we build in this field today lay the groundwork for tomorrow's collaborative processes. We look forward to the fruitful discussions we will share in the future and the lasting partnerships that we will undoubtedly grow from our time here today. Again, please know that your presence here today is highly valued. We hope your time here is both productive and memorable. Again, thank you for your attendance, your relationship, your leadership, your continued dedications to the international friendships. We wish you all a wonderful visit and have a safe trip home. Thank you very much. Laengz zingh. A'hneiv haic duqv daaih buangh mbuo zuangx cien mienh muoz ih hnoi yiem naaiv mbuo nyei 50 hnyangx mbuo daaih taux naaiv America deic-bung oc. Mienh muoz mbuo Iu-Mienh zinh ndaangc hnoi mbuo daaih nyei ziangh hoc maaih ziex dorh mingh gox mienh wuov deix ih hnoi mv daaih caux mbuo yiem naaiv. Dongh mienh lunx mienh wuov deix yaac maaih deix daaih buoz liuz aengx caux fu'jueiv yiem naaiv cuotv seix daaih wuov deix ih hnoi cingx daaih yietc zungv daaih njoih yiem naaiv. Mienh dancer, lamh duqv mbong yaac oc. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz a'hneiv duqv daaih buangh mienh muoz yiem naaiv 50 hnyangx oc. Laengz zingh. Mingh haaix ndau taux haaix norm guoqv, yaac buatc mbuo Iu-Mienh gengh nzueic. Dorn dorh leiz banh zeiv longx gauh, sieqv camv gauh, buatc haaix dauh yaac ziangh duqv njang-laangc. Doqc sou hlang zoux gong yaac jien, mbuo Iu-Mienh gengh se ninh gauh hlo. Taux maaih ngaanc, sieqv m'jangc zorng nzoih guan guan. Sieqv lui guan gengh sic nzengc, mangc buatc zuqc haiz nyei. M'jangc se zuqc nzoih lui leiz caux jienv sieqv maaih puix. Baaux nzung kuh muangx cangx heix yaac kuh mangc, sieqv m'jangc dauh dauh tong zuangx, hnangv haaix mangc yaac maiv eix leiz. Mbuo Iu-Mienh se gengh ziangh duqv nzueic, caux fu'jueiv dauh dauh ziangh horngh, yietc zungv zorngh caux jienv daaih sai liangx. Maaih ziex nzaangc mienh lunx mienh gox, haaix dauh youh buatc a'hneiv gauh maaih njien-youh. O, mbuo Iu-Mienh gengh nzueic gauh, a'hneiv gauh duqv cuotv seix daaih benx Iu-Mienh, yietc zungv tengx jienv ceix mbuo Iu-Fingx. Mbuo Iu-Fingx maiv gorngv yiem haaix ndau, buatc dauh dauh ziangh duqv maaih fangx, hmien nyim nyim, sin nqaanx nqaanx gengh nzueic fih hnangv. Haaix fingx mangc buatc yaac gorngv ceng, Iu-Mienh gengh ziangh duqv nzueic yaac aengx gengh dongh hnyouv. yauh, laav jaax yauh, baeng deic yauh, mv dongh nyei za'sic duqv maaih ga'ganh nyei lui-houx, maaih ga'ganh nyei waac. Leiz-fingx yaac maaih ga'ganh nyei teuc seix nyei leiz-fingx. Qiex zong yie mbuo gorngv dinh baan yauh aqv, jiu se dongh mbuo mv deix aqv. Yie mbuo dinh baan yauh yiem naaiv Yunnan, Muoqv Laac Morx Han daaih biauv nyei za'sic, buonc deix aeqv, yie mbuo maaih mienh se 25000, aeqv, dongh yie mbuo naaiv heuc dinh baan yauh naaiv aeqv, cingx maaih 320 nyei mienh hnaqv, 3020 nyei mienh hnaqv. Camv soux zouv seix bun nzaanx yiem, maaih 10 norm laangz. Yie mbuo Morx Han maaih siec norm laangz, Muoqv Mangh maaih buo norm laangz, corc saauv duqv mengh baeqc nyei. Aeqv, corc maaih ga'ganh nyei leiz-fingx corc maaih nzoih nyei. Camv soux yangh loz-hnoi nyei jauv, maaih zuqc soux yie yangh ih zanc siang nyei jauv yaac maaih nyei. Mbuo Iu-Mienh duqv se yungv gaanv cin lauh nyei mienh. 1100 hnyangx daaih, yie mbuo nyei ong-taaix jiex sem jiex yangx, bienh deic-bung, longc ga'ganh nyei ziux-hueix caux hanh ndiepv, caux nzaaux cuotv daaih nyei mbuo ganh dungx tengx nyei wuonh huaax. Mbuo zuon zuqv zuon cin, duqv se bienh gouv nyei zeiv-fun, nqaeqv sem nqaeqv suiv yaac nqaeqv mv dangx Iu-Mienh nyei yietc biauv cien. Tong gormx mv nzunc ziex norm guoqv yiem naaiv jaa zoux 50 ninh nyei faam-buangh, weic mbuo jaax liuz yietc diuh yangh faaux lungh ndiev nyei jouh. Yie hnamv yietv jaa ndo liuz mbuo muoz-doic nyei cin-cin, jaa ndo liuz hiuv duqv bun ninh jiex liuz camv mingh camv mingh camv daaih, bun lungh ndiev Iu-Mienh fiem nitv duqv gauh fatv, buoz ken duqv gauh jienv. Nyeic daaih jaa ndo liuz mbuo nyei wuonh huaax jauv-liouh juangc ndongh bauv fuqv cuan cen, hongh yangh mbuo Iu-Mienh nyei wuonh huaax cuan tongv, bun lungh ndiev buatc mbuo Iu-Mienh maaih ga'ganh nyei duqv taux meix liuz nyei nyinh nyouz. Faam, dongh hnyouv mv gunv meih yiem haaix ndau douv laanh tengx laanh, juangc ndongh weic mbuo Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev seix zaangc, weic laih ginx jaa nyei gauh nzueic, gongx sienx qaqv. Njiec daaih yie zuqc mv nzunc mbuo Iu-Mienh hei jei taux Meiv Guoqv 50 ninh cingx zuqc horqc dongx yuonh maanv ceng gong. Njiec daaih buang jitv yietv zuangx Iu-Mienh muoz-doic ziux weic bungx youz, maaih fuqv maaih loqc, yietc ning feix gueix baengh orn, waanc sic horpc eix. Laengz zingh yietv zuangx muoz-doic zoux mv doix nyei, hnamv taux nyei dorngx. Tov zuiz muoz-doic camv-camv nyei nzie weih. Yie gorngv mbuox naaiv, laengz zingh oc, laengz zingh muoz-doic. Beiv duqv yie mbuo maaih taux naaiv 5000 lengh mienh hnangv. Yiem nzaanx oc, yie yaac haiz hnamv haiz naaiv gorx-youz mbuo yietc norm gorngv สมาคม yiem naaiv deic-bung zoux duqv hlo, mbuo sen taux mbuo taux yie se laengz zingh jiex mv haih guangc mbuo. Mbuo ganh mbuo nyei mienh daaih taux naaiv, dorh norm zingh daaih mangc maiv nyungc tengx yaac mv haih tengx yietc nyungc. Gengh se daaih taux juangc se mbuo mbuo nyei mbenc yie mbuo hnangv. Yie tov laengz zingh jiex mbuo zuangx mienh gox, m'jangc m'sieqv yietc zungv, ninh mbuo m'jangc m'sieqv dongh wuov nyei zoux gong, zoux lai la'haaix, mbenc kaeqv la'haaix, ndau m'jangc ninh mbuo dimv maaih naaiv ziex dauh oc, mbuo yaac gorngv mv nzengc gorngv mbuox. Tov laengz zingh jiex mbuo yietc ziex dauh bun fienx taux yie mbuo, yie mbuo duqv zipv liuz taux naaiv, yie mbuo duqv mbuo nyei fuqv, naaiv nyei gorngv zingh nyeic taux daaih, mbuo lomh nzoih gorngv nganv jienv buoz, mbuo Iu-Mienh mv gorngv yiem haaix norm guoqv, se gorngv fingx, mbuo 12 fingx Iu-Mienh, se oix zuqc nanv jienv buoz. Se gorngv mbuo oix zuqc zoux faaux, mbuo loz-hnoi yiem deic-bung jomc kouv ga'naanh, cong-mengh yaac mv maiv, haaix nyungc mbuo mv maiv. Taux naaiv yiem Taiv-Guoqv deic-bung ninh mbuo njien-youh aqv. Taux naaiv mbuo Meiv-Guoqv, mbuo Faac-Guoqv se gorngv mbuo fun-faqv dauh dauh se jiex duqv mingh, se bun mbuo zoix nqa'haav hingv bun mbuo gorngv dauh dauh dorh naamh daix nyouz yaac heng, daix nyouz yaac wangc, bun mbuo dauh dauh fu'jueiv doqc sou zieqv nzaangc yaac duqv, cong-mengh yaac taux, lienh lic yaac tong, mienh gox mienh tim nzuonx zaangc nyuonh jiepc zaangv ndongc tin taux loz ndongc dengc dangh saeng. Lunx mienh wuov deix, ninh mbuo dauh mbuo gorngv dauh dauh mingh, dauh dauh wuov nyei laangh duqv nyei zoux lorz gong-bou luoqc-louc, sornc jiem yaac duqv, sornc nyaanh yaac zoux, cong-mengh yaac taux, lienh lic yaac tong. Yie se Iu-Mienh, gorngv yiem Faac Guoqv daaih mv baac gorngv, teix gorngv yie daaih yietc zungv mbuo nyei muoz-doic yietc zungv cien-ceqv, se gorngv yie mbuo yiem mbong Faac Guoqv daaih hnangv. Mv baac se gorngv mv haih fu zoux gorngv deix waac a'naaiv bun mbuo yietc zungv duqv hiuv. Yie mbuo laengz zingh camv jiex mbuo nyei mienh muoz yiem naaiv Meiv Guoqv nyei domh mienh, ziex Ov, meih norngh ơi, จากดอยสูงสู่เมืองไกล 50 ปีผ่านไป หัวใจไม่เคยลืมรากเหง้า ขอเชิญเย้าพี่น้องอิวเมียนทั่วโลกมาโฮมกัน ประกาศก้องส่งสัญญาณผ่านสายลม ขอเชิญร่วมชื่นชม งานยิ่งใหญ่ที่รอหา 50 ปีอิวเมียน จัดโมกำที่อเมริกา ไม่ว่าอยู่มุมไหนของโลกล้า ขอเชิญพี่น้องมาพบเจอกัน จากวันนั้นถึงวันนี้อิวเมียนเราไกล สร้างชื่อเสียงเกรียงไกร มีลูกหลานเป็นความหวัง เป็นหมอ เป็นพยาบาล เป็นตำรวจ ทหารพลัง เป็นครูสอนสั่งสร้างอนาคตให้งดงาม อิวเมียนรุ่งเรือง แต่อย่าลืมเมืองเก่า อย่าลืมรากเหง้าบรรพบุรุษที่สร้างมา ภาษาประเพณีใส่ใจรักษาให้มีราคา มาเถิดพี่น้องมา โมกำ 50 ปี ที่อเมริการอคุณ สวมชุดประจำเผ่าให้เฉิดฉายและภูมิใจ ปักลายผ้าวิไล เอกลักษณ์ที่ติดตัว ความเจริญก้าวหน้า แต่อย่าให้ใจเรามืดมัว รวมพลังรักกันไว้ในครอบครัว อิวเมียนทั่วโลกคือสายเลือดเดียว